Tini ni hayung belai khe chini bagwi kha khammani sal, norok jotono sikana kisasa jora swkang. Tini dibor jorao chini borom gwnang Amiya Kumar Debbarma bo chwngno swngcharno yakar thangkha. Chwng sio chini sir Amiya Kumar Debbarma bo bahai khe samung khai phaikha. Bo jephuru TSF ni GS tongphuru chini je chwng miya 23rd August o chwng ADC sal manmani palai thini bongni je choba abo muitu khaijaknai kok, abo pokjaknai kok ya, abo chwng sirai kwlai borok hai choba khainai rok kwrwi hwnkhe chwng tini o ADC mangala khamu. Amo hai manmani pore chwng bo chini 98, 95 a jorao jephuru TUJS sorkar phaikha aphuru bo chini TTAADC ni CM wngkha. CM wngwi je samung khailangkha, tabuk jora chwng nuk last 20 bosoro bo hai samung khaimani je chini borokno je chakri rima rok amo chwng compare khaikha khe amo otulni amono chwng compare khaijaknai. 5 bosor je khaimani last 20 bosor chwng nukya ma hai se. Kama hai borok tini chwngno yakar thangma belai khe chini kha khammani kok. Chwng sio bo kisa sa kwbangma jorao bini sak bemar wngjak, kidney rok, hwnkhe liver rokni problem. Haiphano omo hai chwng kaisa great leader no chwng tini yakarwi ma hokha, chwngno yakar thangkha omo chini society ni khoti tei INPT bo bortomano bo vice president, INPT party ni bo khoti tei bebak society ni khoti. Chwng omo hai jorao chini deep condolence chwng bini family bai tongo, chini je kha khammani chwng bong family je members bai TSF ni wngwi chwng family ni logi chwng tongo. Tini belai kheno kha khamjak chwng, tamni hwnmale tini diborni 12:30 tamphuru hothat khe chwng khobor mankha, chini INPT ni vice president, TSF ni agini kwcham GS, borom gwnang Amiya Kumar Debbarma, chwngno yakarwi, o swngchar yakarwi chwngno khibiui kwlangkha. Bo thwinai chini dophani omo hai ma tongkha, kaisa chini dophani buphang kotor kaisa kuwagwi thangma hai, khoroksa bo tongmani chini sahosi neta, durdorsita gwnang tei somoy upojogi, jephuru somoyo je nangmani decision nai manai, mo hai kaisa khoroksa durdorsi gwnang netano chwng kwmakha. Omo chini party ni simi khoti ya, chini dophani bo khoti thinango. Chwng bo hai leader naitugwi da manphino manphiya, abo doubt tongo. Chwng belai kha khamjak. Omo hai jorao ang sana muchungo bini family ni logi chwngbo, bini family je dukhu nangkha, chini bwkha bo aswk khamjak, chwng bini logi chwng tongnai, sohomormi rwo, somobedona janogo. Omo hai khe kwbangma borok chini dophani bagwi andolon khlainai, choba khlainai, kwbangma achievement khlai.